Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Յեսու, երրորդ գլուխ։ Իսրայելացիները կ'անցնին Յորդանանէն։ Յեսու առտու կանուխ ելաւ եւ ինք ու բոլոր Իսրայէլի որդիները Սատիմէն մեկնեցան, մինչեւ Յորդանան հասան եւ անցնելէ առաջ հոն գիշերեցին։ Երեք օր ետք ոստիկանները բանակին մէջէն անցան ու ժողովուրդին պատուիրեցին. «Երբ Տիրոջ ձեր Աստուծոյն ուխտին տապանակը տեսնէք եւ Ղեւտացի քահանաները, որ զայն կը կրեն, դուք ալ ձեր տեղերէն մեկնեցէք ու անոր հետեւեցէք։ Բայց ձեր եւ անոր միջեւ 2000 կանգունի չափ միջոց պիտի ըլլայ։ Անոր մի մօտենաք, որպէս զի ձեր երթալիք ճամբան գիտնաք, քանի որ ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չէք»։ Յեսու ժողովուրդին ըսաւ. «Դուք ձեզ սրբացուցէք, որովհետեւ Տէրը վաղը ձեր մէջ սքանչելիներ պիտի ընէ»։ Յետոյ Յեսու քահանաներուն խօսեցաւ, ըսելով. «Կրեցէք ուխտին տապանակը ու անցէք ժողովուրդին առջեւէն»։ Ուստի անոնք ուխտին տապանակը կրեցին եւ ժողովուրդին առջեւէն գացին։ Տէրը Յեսուի ըսաւ. «Այսօր պիտի սկսիմ ամբողջ Իսրայէլի աչքերուն առջեւ քեզ մեծցնել, որպէս զի գիտնան թէ ինչպէս Մովսէսի հետ էի, այնպէս ալ քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Ուստի, ուխտին տապանակը կրող քահանաներուն պատուիրէ. երբ Յորդանանի ջուրերուն եզերքը հասնիք, Յորդանանի մէջ կայնեցէք»։ Յեսու Իսրայէլի որդիներուն ըսաւ. «Հոս մօտեցէք եւ Տիրոջ, ձեր Աստուծոյն խօսքերը մտիկ ըրէք»։ Ու Յեսու ըսաւ. «Սապէս պիտի գիտնաք թէ ապրող Աստուածը ձեր մէջն է եւ ձեր առջեւէն Քանանացիները, Քետացիները, Խեւացիները, Փերեզացիները, Գերգեսացիները, Ամորհացիներն ու Յեբուսացիները պիտի վտարէ։ Ահա ամբողջ երկրին Տիրոջ ուխտին տապանակը ձեր առջեւէն պիտի անցնի Յորդանանի մէջ։ Հիմա Իսրայէլի տոհմերէն 12 մարդ առէք, ամէն տոհմէ մէկ մարդ։ Երբ ամբողջ երկրի Տիրոջ, Եհովայի տապանակը կրող քահանաներուն ոտքերուն ներբանները Յորդանանի ջուրերուն մէջ մտնեն, Յորդանանի ջուրերը պիտի կտրուին ու վերէն իջնող ջուրերը կարկառի մը պէս պիտի կայնին»։ Երբ ժողովուրդը իր վրաններէն մեկնեցաւ Յորդանանէն անցնելու համար, ուխտին տապանակը կրող քահանաները ժողովուրդին առջեւէն կ'երթային։ Երբ տապանակը կրողները Յորդանան հասան ու տապանակը կրող քահանաներուն ոտքերը թաթխուեցան եզերքի ջուրին մէջ, արդարեւ հունձքի ամբողջ ժամանակը Յորդանանը իր բոլոր ափերը կ'ողողէ, վերէն իջնող ջուրերը կայնեցան եւ Սարթանի քով եղող Ադամ քաղաքէն շատ հեռու կարկառի մը պէս կանգնեցան, իսկ դաշտին ծովը, այսինքն Աղի ծովը իջնողները բոլորովին կտրուեցան ու ժողովուրդը անցաւ Երիքովի դիմաց։ Տիրոջ ուխտին տապանակը կրող քահանաները Յորդանանի մէջտեղը ցամաքի վրայ անշարժ կայնեցան, երբ ամբողջ Իսրայէլը ցամաքով կ'անցնէր, մինչեւ որ ամբողջ ազգին Յորդանանէն անցնիլը լրացաւ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։